Tere tulemasta takaisin mun kanalille. Mä teen meiksi kokkuvatte, me olemme kuu aika Taanisella nyt. Ja peamiselt on siinä satanut vihmaana, kun nyt lepsii klipp. Katriin siis käis meil sinne lompis ujumas just. Se oli meeldiv. Tere tulemasta Kopenhagenissa. Või see klipp. Või see klipp. Ma armastan Taanit. Ma lihtsalt armastan Taani elu. Nii freaking äge. Ei siis jah. Siin sajab kogu aeg. Ja see on täiesti okei. Täna on päike üllatavalt ja täna oli mu esimene päev ülikoolis. Ma mõtlesin, et ma teen nagu esimese päeva ülikoolis vlogi, aga millele ma ei mõelnud on see, et kui sa lähed õppima veebiarendajaks või multimeediat või ma ei tea, veebidisaini või ma ei tea, motion designi, mida iganes, nagu mul ei ole ühtegi õpikud ja kogu mu õppe toimub arvutis, ehk siis mul on lihtsalt nüüd, kuna mu esimene moodul ongi veebiarendus ja põhimõtteliselt meil siis proge, et siis me alustasime täna nagu kõige basicumat asjadega nagu CSS ja HTML ja ma küll kunagi õppisin programmeerimist koolis, aga austatades ma lasin kõik oma klassivendadel teha, sest et ma väga ei viitsinud süveneda. Mis on üli halb, sest et nüüd ma nagu, tähendab, ma saan aru küll, aga ma olen alati see inimene, kes tahab nagu sügavamale asjadesse vaadata ja nagu aru saada, et miks need asjad niimoodi toimuvad ja miks ma pean täpselt need asjad sinna kirjutama. Ehk siis ma nüüd tulin koju ja ma lihtsalt hakkan LinkedIn learning kursidega nii-öelda nullist proge õppima iseseisvalt, sellepärast, et meil on koolis niimoodi, et kõik teavad kõikidest teemadest midagi, et meil on küll nagu videomängud, design ja proge, siis meil on webi design, front-end, back-end design ja siis on 3D motion graphics ja 3D illustratsioonid ja siis on video. Ja kõik inimesed teavad nagu mingisugust eriala juba paremini ja teistes peavad õppima. Ja kuigi näiteks mina teen kõiki Adobe programme ja ma olen neid mega palju nagu mingi 5 aastat juba kasutanud, siis proge kohta ma eriti ei tea, ehk siis ma seal alustan suht nullist. Seega ma pean keep upima kõige sellega, kuna teised inimesed on juba nagu rohkem nii-öelda kogenenumad selles. Ma nüüd tulin koju õppima. Ja ma ei teinud täna koolis mitte ühtegi, ei ma tegin ühe klipi, mida te võite nüüd vaadata, aga mu koolipäev ongi selline, et ma olen kooli, siis me õpime, nüüd 5 nädalat õpime proge, siis mul on eksam, ma pean ühe siis nagu veebilehe, ei 3 veebilehte pean vist tegema ja see on minu eksami osa siis. Nii et ega siin nagu muud ei olegi, aga mul nagu mingisugust nagu, mul on vaheldus küll koolis, aga mul ei ole nagu mingisuguseid, et täna õpime, Adobe XD-d kasutama ja siis õppime Photoshopi kasutama. Meil ei ole niimoodi, meil on niimoodi, et 4 nädalat me õpime veebiarendust, siis 4 nädalat me õpime näiteks UX designi ja siis 4 nädalat me, ma ei tea, designime ja programmeerime videomängu. Nagu see käib niimoodi tsüklite kaupa. Ja kuna paljudel meist on uus keskkond või uued rutiinid, millesse me peame nii-öelda sisse harjutama hakkama ennast, sest uus aasta uus mina, on viimane aeg oma rutiinid paika seada. Minu jaoks harjumused on nagu väiksed otsused, mida me igapäevaselt teeme. Sinu tänane elu on umbes ilmselt 40% ulatuses vähemalt nende harjumuste ja tegevuste tulemus, mida sa igapäevaselt teed. Ehk siis, kui vormis sa oled ja kui tervislikult sa toitud, sinu harjumuste küsimus. Kui edukas sa oled koolis või tööl, ülikoolis, sinu harjumuste tulemus. See, kuidas ma käitun või milline inimene ma olen, on minu arvates täielikult minu harjumuste ja valikute küsimus. Harjumused ei pruugi tunduda elumuutvatena ja suure muutusena ja sellepärast võibolla ongi raske neid teha ja neid nii-öelda sisse harjutada, aga kui pika aja peale sa hakkad tagasi vaatama ja sa näed seda suurt muutust, siis sa näed, kui palju see tegelikult su elu paremaks teeb. Meil käis just eelmisel nädalal ülikoolis rääkamas üks nii-öelda nagu ma ei tea, kuidas ta ise ennast kutsus nagu futurist või selline neiu, kes nii-öelda teab, kuidas tulevikus võiksid, kuidas tööpõld tulevikus hakkab kujunema, aga tema jutt oli täielikult keskendunud ainult eesmärkide seadmisele. Ja sellepärast oli see minu jaoks enamuses osas täielik BS, sellepärast, et kogu aeg räägitakse eesmärkide seadmisest ja üleskirjutamisest ja muud sellisest. Koolis igapäev kuulsime seda seadmisele eesmärke, siis sa jõuad koolis kaugemale. Aga sa ei saa ainult endale eesmärke seada, sest et kui me mõtleme nüüd näiteks maratoni jooksute peale, siis nii võitjatel kui kaotajatel maratoni jooksus on eesmärk võita. Aga ometi üks neist võidab ja teine kaotab.
kui neil on sama eesmärk, siis miks nad mõlemad ei võida või miks nad mõlemad ei ole head? Järelikult ainult eesmärkide seadmine ei aita. Minu arvates süsteemid muudavad need eesmärgid nii-öelda kättesaadavaks ja toovad sind võidule lähemale. Ehk siis sa ei täida mitte ühekordset eesmärki, vaid sa harjutad endale eluviisi, millega sa saad ise ennast arendada ja selle läbi isegi võib-olla enda eesmärkidest kaugemale jõuda. Kui nüüd väga filosoofiliseks minna, siis võiks mõelda, et peaks nagu nautima seda mängu, mis sellega kaasas tuleb, mitte ainult seda eesmärki, mis on väga-väga kaugel. Ja kui me nüüd hakkame mõtlema, et kuidas neid eesmärke võiks seada, siis ma olen lugenud väga palju nii-öelda, ma ei tea, eesmärkide ja enesearengu raamatuid, nii et see on enamus sealt võetud, mida ma siis need nõuanded, mida need kirjanikud on annud ja mida mina oma ellu olen rakendanud. Ehk siis, tuleb alustada väga väikestest sammudest. Kui sa tahad hakata treenis käima, aga sul võib-olla sa ei julge võtta päris seda, et ma nüüd võtan selle 60-eurose kuukaardi ja siis hakkan iga päev treenis käima, see on natuke ebarealistlik, kuidas sa üldse seda nagu oma ellu rakendad. Alusta väiksest sammust. Näiteks planeeri iga päev endale see, et sa teed 10 minutit kätekõverdusi ja kõhulihaseid ja seljalihaseid. See on 10 minutit su päevast, see on, ma siiski oska öelda, mitmendik see su päevast on, aga nagu väga väike osa. Või näiteks tee 10 minutit YouTube'i mingit hiitkava, näiteks Chloe Ting või no mis iganes kõik need popid fitness YouTuberid on. 10 minutit su päevast. Nothing. See on väga lihtne, et seda isegi on nagu raske vältida. Teine nipp oleks see, et loo endale süsteem. Mul on nädala süsteem, kuidas mu kõik need väikesed taskid on nii-öelda nädala peale ära jaotatud. Ma pärast näitan ka seda, mul on see kõik Google Calendaris kirjas. Ma ei tea, väga lihtne näide, koduporistamine. Meie elame siin korteris kolmekesi. Meie teeme seda tavaliselt ühel päeval, sellepärast, et siis on igal inimesel mingi jaotatud ülesanne ja see tuleb väga ruttu, saab tehtud. Aga kui sa teed üksi seda, et sa pead oma korteri üksi ära koristama, sest et noh, adult life, eks ole. Siis jaga need ülesanded endale nädala kaupa ära, ehk siis näiteks esmaspäeval pesed pesu, teisipäeval teed vannitoa korda ja köögi korda, kolmapäeval kastad lilli, neljapäeval teed tolmumeaga ja pesed põrandaid ja reedel pesed aknaid ja on teinud enda jaoks listi nii-öelda kodustest ülesannetest, mis tuleks iga nädalaselt kodus ära teha või siis iga kahe nädala tagant. Ma võin panna selle siia, kui see sind aitab. Enjoy! Selle listi järgi koristame meie oma nii-öelda korterit või nagu need on need kõik asjad, et mul oleks need meeles, et me peame kõik need asjad ära tegema, sest ma lihtsalt unustan sellised asjad väga lihtsasti ära. Ja kui ma need ära unustaks, siis see korter ei oleks mitte kunagi nii valge ja ilus, kui see on praegu. Ära eelda, et sa ebaõnnestud, aga valmista selleks, kuidas oma ebaõnnestumist vältida. Kui sa jätad kogemata treeni tegemata või ühe päeva vahele, see täiesti okei, aga tee endaga reegel. Tee endaga siuke reegel, et kaks päeva vahele jätta ei tohi. Et näiteks üks päev treeni vahele jätmine ongi väga normaalne ja keha peabki üks päev puhata saama. Kui sa jätad kaks päeva vahele, siis tee endaga reegel, et siuke asja ei tule kõne olla. See kindlasti nõuab distsipliini, aga ma ei tea, minu puhul see on alati töötanud. Ma just praegu mõtlesin, et tegelikult ma peaks minema nüüd ja tegema oma selle treeni membership ära. Muideks Taanis on jõusaalid palju odavamad kui Eestis. Siin on siuke nagu väga-väga luks jõusaal, maksab 30 eurot kuus. Ja kui me nüüd räägime nende harjumuste vahele jätmisest või skipimisest, siis mõtle, et miks sa jätad need harjumused tegemata või mis asjad võivad päevas vahele tulla, et sa ei saa neid harjumusi teha. Ja kuidas sa saaksid sellised asju vältida? Kui ma käin trennis, siis ma käin jõusaalis alati kas hommikul, enne hommikuseegi, enne kooli, enne kõik ärkan üles, lähen kohe jooksma või trenni, sest et siis ei saa mitte miski seda enam takistada peale selle, et ma võiks üles arvata, eks ole. Või siis ma lähen täpselt enne magama minekut trenni, ehk siis jällegi mitte miski ei saa seda takistada, sest et üks, et tuleb niikuinii magama minna ja siin on 24-7 jõusel lahti, nii et kui ma ei ole päeva jooksul trenni läinud, siis see on just kui selline nii-öelda karistus või ma ei teagi, et nii on õhtu, mine trenni. Samuti teen ma näiteks tööd hommikuti just sellepärast, et näiteks kui mul on kooli ajal ülesand, et ma ei tea mitte kunagi, kui palju mul reaalselt kodutööd järgmiseks päevaks jääb. Ehk siis ma juba teen hommikul oma meilid ära, ma teen hommikul oma tööasjad ära, sellepärast, et siis ma tean, et need on tehtud ja ma ei lükka neid edasi. Leia endale sellised viisi, kuidas nii-öelda seda skipimist vältida ja kuidas tulla välja sellest vabandamisest, et ai, ma ei saanud, mul on nii palju tööd. Mul on ka juba palju tööd ja juba palju kooli asju, aga ma ikkagi käin trennis. Ära too neid vabandusi endale. Ehk siis, sa ei pea olema perfektne, aga ole järjepidev. Järgmine viis, kuidas nendesse harjumustesse võib-olla paremini sulanduda, on see, et tee see endale atraktiivseks. Ma toon kogu aeg trenni näidet, sest see on nagu kõige parem asi üldse, aga
jõusaalis käimine jällegi, see ei ole võibolla kõige nagu meeldivam tegevus, sa tunned, et nagu kuhu ma oma aega panen, aga ma käin jooksmas ja jõusaalis ja samal ajal kuulan muusikat, podcaste ja audiobooke. Ehk siis ma lausa nagu ootan seda minekut, et ma saaksin kuulata oma lemmik audiobooki, mis mul pooleli jäi, või podcasti, mis mul iganädalaselt välja tuleb ja nüüd ma jälle saan seda kuulata. Ehk siis see on ainuke aeg, kus ma neid asju kuulan, seega ma jään ka neid väga ootama. Ole kannatlik. Kõik harjumused ei ole nagu koristamine, mille tulemust sa kohe näed. Mul võttis 6 kuud aega enne, kui ma reaalselt nägin peeglist, et ma olen treenis käinud. Või näiteks raamatute lugemisega. Sa võibolla ei saa ja kohe aru, et su aju nii-öelda protsessib asja teistmoodi või et sa tead asjadest rohkem. Aga üks hetk, kui sa jõuad mingit inimestega vestlusesse, näiteks kübertehnoloogiast või tehisintellektidest, siis ma saan aru, et wow, see, et ma lugesin selle raamatule, kui päriselt aitab mind ja ma oskan nendest teemades kaasa rääkida. Harjumuste nii-öelda igapäevaseks tegemiseks või nende ülevõtmiseks peaks kõigepealt mõtlema just seespoolt. Tihti inimesed lähevad näiteks trenni sellepärast, et muuta oma välimust ja seda, et ma pean nüüd 10 kilo alla võtma. Aga võiks just muuta seda mõtteviisi, et miks sa pead trenni minema või miks sa pead neid raamatuid lugema, miks see on sulle kasulik, et sa raamatuid loed iga päev või miks see on sulle kasulik, et sa tervislikult toitub. Võibolla see on nagu isegi kõige tähtsam nende harjumuste muutmise juures, et kuidas see sinust parema inimese teeb, kui sa iga päev 10 minutit mingisugusele sellisele asjale panustad. Ja samamoodi, kui sa näiteks oled korduvalt üritanud endale mingisugused harjumusi sisse harjutada, aga sa ei ole sellega hakkama saanud, siis mõtle, et miks sa seda teinud ei ole, miks sa endale vabandusi oled otsinud, see, et sa scrollid sotsiaalmeedias, kas see, et sa lihtsalt, ma ei tea, procrastinated mingisuguste videote või filmide või Netflixiga. Mu naabrid on nii hästi läbi kuulda, et ühesõnaga, mõtlemisasjad takistavad sinu harjumuste nii-öelda käiva minemist või seda, et sa reaalselt need asju päriselt ka teeksid, mitte ainult ei lubaks endale, et ja nüüd ma hakkan ausalt tervislikult toituma, sest et see on mulle hea. Kindlasti lähen ka nagu nende harjumuste asjaga sügavuti, sest ma olen väga kirglik nende osas, aga võibolla kui sa oled sellest huvitatud, siis siin on mõned raamatud, mis ma soovitaksin, mida ma enamuses olen lugenud, kas või sirvinud, sest et see on ülihuvitav teema minu arust ja see on nii äge, kuidas nagu inimese psühholoogia, kuidas seda aju trikitada sellega, et sulle hakkaksid need harjumused päriselt meeldima ja siis need halvad harjumused muutuksid sinu jaoks just ebameeldivaks. Kui me nüüd räägime konkreetsetest harjumustest, mida mina teen iga nädalaselt või iga 2 nädala tagant, siis kui ma tulin Taani, siis ma tegelikult tegin endale listi asjadest, mida ma peaksin tegema iga nädalaselt, et nii-öelda oma elukorras hoida, ehk siis nagu to get my life together jälle. Ehk siis ma võin selle ette lugeda teile, et nii-öelda võibolla te saate sellest inspiratsiooni. Kõigepealt esimene, õhtusöökide planeerimine ja odavalt söömine. Et kuidas seda teha? Iga nädal ma valmistan, et umbes mida me sööme, mis võiks olla odav, otsin mingid retseptid välja või vaatan näiteks, mis on odav ja mida võiks praegu osta. 30 minutit iga päev lugemine. Järgmine on hommikul to-do liste tegemine, see on jällegi tegelikult osa sellest hommikurutiinist. Siis ka samamoodi hommikul kalendrisse vaatamine, et ma teaks, mida ma konkreetsel päeval tegema pean. Kuigi mu kooli nagu tunniplaan on iga päev sama, siis ma vähemalt vaatan, et mis ülesanded mul täna peavad kindlasti olema tehtud. Ja kuna ma teen kooli kõrvalt tööd ka päris palju, siis see on ainuke viis, kuidas ma üldse oma asjadega hakkama saan. Järgmiseks vitamiinide võtmine, taani keele õppimine, iga päev, vähemalt pool tundi, korteri korras hoidmine, see on nüüd konkreetselt asi, mida me teeme üks kord nädalas, kas siis laupäeval või pühapäeval või mõnel nädalapäeval, kus me kõik oleme kodus. Kappide koristamine. Ma teen seda iga nädal, sellepärast, et ma ei ole kõige parem kappide korras hoidja, kuna meil on päris palju riideid ja päris keeruline on neid nagu üli väikses kohas koos ilusti hoida. Jalanõude puhastamine. Inimesed teevad seda liiga vähe. Eriti kui sul on valged Air Forced, neid tuleb kogu aeg nii-öelda korras hoida, et sa ei peaks neid hakkama nagu, ma ei tea, mingisuguse valgendajaga pesema või mingid siuksed asjad. Kui sa iga nädalaselt neid korras hoiad, siis it works.
meilidele vastamine. Ma ei ole meilidele vastamises kõige parem, nii et see peab olema mu tuulistis, muidu ma lihtsalt unustan ära. Kui keegi mulle meili saatnud ja ma ei ole vastanud, siis sorry, ma reaalselt saki meilid saatmises. Ma üritan parem olla. Leiva valmistamine. See on asi, mis peab olema mu kalendris, kuna juuretis ei püsi üle 2 nädala külmkapis, ehk siis ma muidu lihtsalt unustaks ära selle. Failide organiseerimine arvutis ja telefonis, kuna ma teen väga palju pilte. Mu kooliprogrammid ja üldse Adobe ja kõik need asjad nõuavad hullult palju ruumi mu arvutis, siis ma pidevalt kustutan või tõstan kõvakettele faile ja samamoodi oma telefonikaleriiga ma hoian seda väga korras. Üle päeva trennis käimine, taimede kasvmine. See peab olema jällegi mul kalendris, sest et muidu ma lihtsalt tapaksin need kõik taimed ära, nagu ma olen tapnud kõik oma eelnevad taimed mu elus ära, nii et ma nüüd üritan parem olla. Siis on GIST, ehk siis Get Your Life Together, ütleme nüüd viisakamalt, eks ole. Mis on siis, kuna ma ikkagi olen naine, eks ole, siis on vaja teha mingid kindlaid rutiine, et hoida korras oma küüned, kulmud, juuksed ja kõik ülejäänud. Et hoida seda kaunist palet. Ja siis ma tegin nädala plaani reaalselt Google Docsis, nagu ma rääkisin. Kohe näitan seda. Sest et ma tean, et see on ainuke viis, kuidas ma reaalselt suudan kõik need harjumused endale sisse harjutada. Ma ärkan hommikuti kell 7, sest mu kool hakkab kell 9. 3 päevad on mul vabad, ehk siis mul ei ole 3 päeviti kooli ja 3 päeval ma teen oma tööasju ja muidugi ma ei jälgi kõiki neid konkreetseid kellaaegu, mis mul on siin nende harjumustega, aga ma alati tean, mis järjekorras ma neid vähemalt tegema pean ja umbes kui kaua ma võiks nendega tegeleda ja iga selle asja vahel on ikka korralikult ruumi, et ma saaksin nii-öelda, kui midagi ette tuleb, siis see on täiega okei, et mul ei lähe asjad paigast ära. Kui ma nüüd oma kooliasjad siit näiteks välja võtan, teoreetiliselt need on nüüd kõik nagu mu harjumused, mida ma iganädalaselt teen. Ja siis on mõned asjad, mida ma teen siis nagu ülenädalaselt. Näiteks ma teen ülenädalaselt või vähemalt kord kuus teen siis meie kuu eelarvet, arveid ja sellised asju, mida on vaja, kui sa elad. Esiteks kuu eelarve tegemine on täiesti nagu must minu arust igal inimesel. Kui te ei tee kuu eelarvet, siis hakkake tegema. Ma kindlasti teen selle kohta ka video ja template'i, mida te saate kasutada. Võt, see on see viis, kuidas mina teen oma harjumusi, mida ma soovitan igal inimesel teha. See on ainult hea. Ja järgmise korrani, kui sulle see video meeldis, siis subscribe ja aitäh! See tagasiside, mis te olete annud, on mega nunnu. Ja te olete tõesti nagu... See on väga armas. Näeme!